Wasiat Rasulullah itu ada khususiat. Nang pertama secara umum, wasiat Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati." Umatku, umatku, umatku. Nah, ini secara umum. Arti secara umum kenapa? Karena urang nang diwasiati oleh Rasulullah itu, kita kada kawa menjawab, siapa gerang nang ummati, ummati itu? Apakah pemimpin lawan masyarakatnya aja? Ataukah tuan guru, ulama, habaib lawan jamaahnya aja? Nang dimaksud Rasulullah ummati, ummati itu adalah masing-masing kita berisi tanggung jawab nanti di hadapan Allah dan Rasulullah. Ketika kita beisi tetangga kelaparan, kita kada tahu-tahu, kita bertanggung jawab kena lawan Rasulullah. Kita beisi tetangga inya garing, kada kawa beobat, kita kadada ikhtiar mengobati. Kita bertanggung jawab kena dengan Allah dan Rasulullah. Ini nang ummati, ummati, artinya setiap orang mukmin berisi tanggung jawab wasiat Rasulullah. Nah, lalu bagi keluarga Rasulullah, para habaib, syarifah, nang khususiatnya dari Rasulullah, ketika Rasulullah berucap ummati, ummati tadi secara umum gasan urang barataan, lalu Rasulullah menarik tangan anak sidin Sayyidah Fatimah, menarik tangan menantu sekaligus sepupu sidin Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Apa nang dibisikkan oleh Rasulullah? Nang dibisikkan oleh Rasulullah secara khususiat lawan keluarganya. Apa jar Rasulullah? Kuatkan umatku nang lemah. Nah, jadi ini banyak hikmahnya. Salah satunya, ketika urang ribut tentang nasab zuriat Rasulullah, artinya wayah ini banyak urang bakaku habaib. Jadi mun urang batakun dua ulun, kaya apa cara maminandui habaib di saat kita ni kadada beisi wali Allah Ta'ala nang kasyaf? Apakah urang nang habaib zuriat Rasulullah atau kada habaib itu bagi urang-urang awam nang kaya kita ni? Ujar urang ada jarujutnya, ujar ulun lain. Karena amun maminandui lawan jarujut, berarti iwak papuyu itu sasungaian ada jarujut. Nah, kaya apa urang membawa darah Rasulullah? Urang membawa darah Rasulullah itu pamakannya pertama dicela urang. Itu cirinya. Dicaci urang, kada dikatujui urang, difitnah urang, didangki urang, dihasut urang, dan nang paling pertama mahasut urang-urang nang dekat. Bisa dingsanaknya, bisa marinanya, bisa sapupunya, bisa bininya, bisa anaknya, bisa lakinya. Itu pertama. Nang kedua, kalau orang memang bujur-bujur membawa darah Rasulullah, maka bawa orang ini ke hadapan umat Rasulullah. Umat Rasulullah nang mana? Nang tadi, nang kalaparan, nang kada mampu menyekolahkan anak, nang kada mampu maobati anak bininya, keluarganya. Nah, kaya apa sih urang ini? Apabila hatinya pina kada peka lawan umat Rasulullah, kadada keberanian untuk membela lawan umat Rasulullah, berarti kadada darah daging Rasulullah dalam diri orang tersebut. Nah, itu dulu. Nah, jadi ketika kita bicaranya terkait tentang wasilah dengan Rasulullah, syafaat dari Rasulullah, itu kada mudah. Kada mudah proses perjalanan urang terdapat lawan Rasulullah itu kada mudah. Hatinya disakiti oleh Allah Ta'ala, pikirannya, perasaannya, badannya, semuaan apa nang ada pada dirinya, hartanya, tahtanya, kedudukannya, dirampas, diambil oleh Allah. Kenapa? Karena itu cara Allah menguatkan. Lari kada dari Allah Ta'ala dan Rasulullah. Apabila diberikan cobaan ujian nang kaya itu, artinya lalu lari dari Allah Ta'ala, berarti jaka ibarat urang ujian itu kada lulus. Sebab Allah hendak menguatakan lawan diri seseorang, lawan pribadi seseorang dengan cara mengambil apa nang kesenangan di dalam hati. Nah, lalu terkait musafahah, apa gerang itu musafahah? Tadi sudah dijelaskan kaya apa dan siapa urang yang membagikan musafahah. Sekarang musafahahnya sendiri kaya apa? Musafahah itu hadisnya Rasulullah secara musalsal. Arti musalsal itu napa? Dari Rasulullah, panderan sidin ke sahabat, sahabat sambung ke bawah, ke bawah, ke bawah, sampai kepada para ulama kita, disampaikan kepada kita. Nah, itu musalsal. Sambung menyambung dari lisan ke lisan orang-orang soleh, salafun soleh. Nang sumbernya datang dari Rasulullah. Apa perkataan Rasulullah? "Man safahani, atau safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah." Jadi sebujurnya musafahah itu dulu, Bu, lah, secara terjemah bahasa, artinya bersalaman. Jadi pian sudah tadi kita bermusafah. Kena sekali lagi bulikannya, sekali lagi bulikan. Musafahah itu bahasa Arab, Bu ai. Bahasa kitanya bersalaman. Nah, akan tetapi kenapa ada istilah apa ujar orang tuh, seremonialnya gawian nang khususiat nang sakral. Karena musafahah itu ujar Rasulullah tadi, barang siapa bersalaman denganku atau bersalaman dengan orang nang pernah bersalaman denganku ila yaumil qiyamah, sampai kena hari kiamat terus menerus, dakhalal jannah, pasti masuk surga, ujar Rasulullah. Nah, ini terjemah. Tapi amunnya kita kada bisa membawa terjemah ini, bekisah keluar lalu jadi fitnah. Oh, Habib di Martapura tuh bejual surga, bersalaman aja lawan sidin pasti dijamin sidin masuk surga. Salah. Karena pada dasarnya jangankan ulun menjamin pian nang banyak banar ini. Ulun membawa diri ulun seorang aja kada pasti lagi tajamin masuk surga. Kaya apa ulun nak menjamin pian? Kenapa? Jangankan pian orang banyak, gugur ke diri ulun sorang dulu. Lidah ulun banyak berdusta, mata digunakan gasan pandangan nang kada diridhoi, telinga nang kada diridhoi. Kada mungkin ulun kawa menjamin diri ulun sorang, apalagi menjamin pian sabarataan. Mustahil. Lalu apa maksud perkataan Rasulullah? Amun sekedar bersalaman, Abu Lahab mamarina Rasulullah. Maasuh lawan Rasulullah, menggendong, kenapa taka neraka? Labih pada bersalaman. Labih pada bersalaman. Lalu nang dimaksud Rasulullah salaman nang sampai kiamat sambung menyambung menjamin masuk surga itu apa? Nah, sekarang kita sederhanakan tafsirnya. Ini contoh, jaka jar bahasa kita Banjar. Perkataan Rasulullah itu penafsirannya nang benar kaya ini. Barang siapa maambil ilmu nang datang di wadahku. Apa gerang ilmu nang dibawa Rasulullah? Mauluakan malajari sembahyang. Mauluakan malajari puasa. Mauluakan malajari bayar zakat. Mauluakan melaksanakan ibadah haji. Nah, ini gawian nang zahir. Lalu gawian nang batin secara hakikat batiniah nang mana pulang? Barang siapa, Rasulullah malajari lah hati mendengki orang. Ada. Malajari lah kita muntung mahasut orang. Ada. Malajari lah kita berpikir atau berpangrasa merasa baik pada orang, lalu orang tuh hina pada kita. Kadada kalo? Ada. Nang diajarkan Rasulullah menjaga hati, menjaga pikiran, menjaga ucapan dan perbuatan. Ini nang hakikat nang digawi oleh batin. Bila lahir dan batin ini digawi, sumbahyangnya digawi, puasanya digawi, hatinya dijaga, pikirannya dijaga, maulah kada terjamin masuk surga. Siapa nang menjamin? Ulun lah? Kada, kada. Allah. Karena Allah menentukan itu syaratnya jadi penghuni surga. Nah, itu nang dimaksud Rasulullah. Nah, lalu ujar Rasulullah nang sampai kiamat terus menerus ini kaya apa? Ulun betakun, kita ni sejaman lawan Rasulullah? Kada. Siapa sudah lawasnya? 1400 tahun. Lalu datang di mana kita ni tahu ilmu sembahyang, puasa, bayar zakat, menjaga hati? Datang di mana? Amun kada karena dari Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat. Wafat Rasulullah, sahabat meneruskan kepada tabi'in. Wafat tabi'in, ini sudah disampaikan kepada tabi'it tabi'in. Siapa tabi'in tu, Bib? Apa artinya? Tabi'in ini artinya orang nang mengikuti Rasulullah. Tabi'it tabi'in orang nang mengikuti pengikut-pengikut Rasulullah. Nah, ini terus menerus ilmunya disampaikan sampai kepada para aulia. Para wali Allah Ta'ala ini kemudian menyampaikan kepada ulama, guru-guru kita. Guru-guru kita lalu menyampaikan kepada kita. Maka inilah sanad, artinya susunan keilmuan. Ada rentetannya. Iya, berurutan. Maka disampaikan perkataan para ulama. Al-ilmal mu'tabar huwa mattasala sanaduhu ila khairil bashar. Ilmu nang tamam, nang sempurna itu adalah nang sanadnya, rantainya, sumber ilmu ini sampai kepada Rasulullah. Ya, kayak tadi, dari Rasulullah ke sahabat, sahabat ke tabi'in, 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 para ulama, para ulama, sampai kepada kita. Nah, ini sanad ilmu ngarannya. Maka dikatakan as-sanadu minal iman. Sanad itu sebahagian daripada iman. Kenapa jadi sanad sebahagian daripada iman? Karena man la lahu ilma syaikhan, fasyaitanu syaikhuhu. Atau man lam yakun syaikhan, fasyaitanu syaikhuhu. Bila ilmu kada belajar, kada baguru, kadada nang melajari, syaitan gurunya. Maulah jar Saiton, ulun Bib ai nukar buku di pasar. Bukunya ini kada menyanyalah. Nukar buku tuntunan sholat. Iya. Ulun baca, kada beguruan gin ulun paham aja, lalu ulun gawi. Itu Saiton gurunya. Kada mau Bib ai itu Saiton gurunya. Ilmunya bujur, itu ambilannya di kitab anu, di kitab anu, di kitab anu. Bujur. Ilmunya kada salah. Lalu di mana Saiton menggurui kita? Saiton itu nang perlu kita ingat, Saiton tu Bu ai kada mau datang ke hadapan kita betanduk, kada mau. Kada mau sidin datang, Saiton ni betaring, kada mau, atau bebuntut. Sebab bila Saiton datang dengan keadaan wujud aslinya ke hadapan kita, jangankan mendangari pandirnya, melihat aja gin bukah. Maka nang perlu diingat, Saiton itu datang dengan seindah-indah keadaan. Wayah apa Saiton datang seindah-indah keadaan? Wayah ditinggalakan laki bebini. Ya. Wayah bausaha bejualan sunyi. Bujur. Wayah pina sakit hati memikirakan anak kada tapi baasian. Wayah pina kana musibah macam-macam. Lalu kita nang sumbahyang tadi, nang puasa tadi, nang baibadah tadi, tapi kadada tuntunan paguruan nang mursyid murabbi zahir batin membimbing kita. Nah, lalu Saiton datang. Ujar Saiton membisiki, uyuhnya ikam sumbahyang. Tatap aja ikam dipusangakan Tuhan. Iya. Baik ampih ini sudah. Ketika hati kita kadada bimbingan tuntunan dari Rasulullah, ya nang ujar pikiran tu, bujur jua lah. Sumbahyang aku nih, kadada jua pina sugih, kadada hasilnya, kadada ya, pina katenangan, kadada kalapangan. Baik aku ampih aja sudah sumbahyang. Kadada gunanya aku bejilbab, pacul aja sudah sarudung. Nah, kaya itu aja jua hidup. Nah, ini fungsi as-sanadu minal iman. Kenapa sanad itu sebagian dari iman? Karena sanad ini bukan hanya sekadar ucapan lisan, tetapi ketika kita memiliki ilmu nang bersanad, saat itulah Rasulullah memandang, memantau lawan kita. Jaka ibarat urang tu beisian jukung, Bu ai, amun wayah naik ka tabing, amun kada diikat jukung ini, talinya ada beisi tabatan, dibawa banyu larut. Larut. Tapi amun kita sudah ditabat tali, bila sampai wayahnya disisit urang, selamat. Nah, itu fungsi sanad, ilmu, ijazah, dan juga musafahah. Jadi kita sama berataan. Apa nang kita harap? Ulun gin masih baharap salamat dunia akhirat. Dari mana? Dan dari siapa? Dari urang nang pasti kawa manyalamatakan kita. Diberi oleh Allah Ta'ala wewenang, kuasa untuk manyalamatakan kita. Siapa? Satu-satunya Rasulullah. Sama aja kita pada masih berharap supaya dapat syafaat Rasulullah. Lalu jalan-jalannya nang kita tempuh. Nah, itu musafahah. Jadi di musafahah itu kena nang diijazahkan ada lima. Pertama syahadat, nang kadua musafahah, nang katiga batasbih, nang kaampat basurban, nang kalima musalsal birru'yah. Musalsal birru'yah ni napa? Ya, pian ni bamusalsal birru'yah lawan ulun. Bacacangangan ni kita nah. Hakikatnya apa? Ulun kada memandang pian, pian kada memandang ulun. Siapa nang kita pandang? Cuma pian di hati. Pian tahu mencangangi ke mata ulun, ulun mencangangi ke mata pian. Waktu pian melihati mata ulun, amun andai kata tuh parak, nang kalihatan pian janaki di mata ulun tuh diri pian kah nang becungkung, ulun kah nang becungkung di mata ulun? Mesti pian sorang. Sebaliknya ulun jua kaya itu, ketika ulun memandang mata pian, nang kalihatan di mata pian tuh ulun becungkung. Itu apa? Penjelasan dari Allah dan Rasulullah, kenapa Islam kada boleh menyakiti, kenapa Islam jangan menzalimi. Itu pang sudah, dalam diri pian tu ya ulun, dalam diri ulun ya pian. Karena kita samuaan sama dari Allah Ta'ala, sama dijadiakan daripada nurnya Rasulullah SAW. Jadi pian ya ulun, ulun iya pian. Makanya kita menyakiti diri seseorang sama dengan menyakiti diri kita sendiri. Itu musalsal birru'yah. Supaya napa? Musyahadah. Apa itu musyahadah? Kada gampang musyahadah. Ini umpama pian lawan ulun patuh kena. Ulun lawan pian patuh kena. Lalu bejalan pian ke pasar. Bejalan ke pasar misalnya nih, batatukar di wadah urang, manukar bawang sekilo, urangnya bapaling kada melihat pian ambil lagi sekilo, urangnya kada tahu pian kada bapadah. Kada tahu jua urang. Lalu ulun melihat kelakuan pian tuh. Supan kah kada kah pian dulu? Supan. Lawan ulun aja hanyar supan. Lagi lawan Allah. Nah, itu jua musyahadah. Lalu kita merasa seolah-olah kita tuh diawasi terus oleh Rasulullah. Sehingga ini nang mengurangi, nang menghapus nang melindungi supaya hati kita tuh jangan tapi menuruti apa jar setan. Karena kita merasa keyakinan di dalam hati, Rasulullah melihat aku, aku supan kelihatan sidin. Busiah kena sidin bersaksi bahwa aku berbuat zalim dan mungkar di dalam dunia ini. Itu musyahadah. Supaya artinya menekan hati kita nang terus menerus dikendalikan, dibimbing oleh syaitan. Itu tujuan musyahadah. Dan itu musafahah. Kait musafahah, terus pang, Bib, pian dijual surga kah jadi ada nilai duitnya? Di surga itu apa ada harganya kah dijual? Kada ada. Surga itu kada kawa ditukar. Andaikan dunia ini sabijian, sabukuan ampun pian saurangan, diurupakan lawan surga, masih kadada nilainya. Apalagi diri kita nang banyak dosa dinilai lawan duit, kadada nilainya. Lalu napa duitnya nitu? Duit itu kita jadikan itu nang tadi jar ulun trik. Nang diperintah oleh Allah dalam Quran, satu ayat Quran, nang kedua dalam tafsir. Ujar Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Bila ikam baelang ke rumah Rasulullah, pian kada baelang ke rumah Rasulullah lagi karena Rasulullah sudah kadada. Tetapi penerus-penerus nang membawa risalah Rasulullah, nah itu berarti adalah penerus Rasulullah. Sama kaya pian baelang hakikatnya pada Rasulullah. Apalagi baelang itu bermuzakarah, betakun ilmu, meminta pendapat, apalagi bakeluh kesah. Anu, Bib ai, ulun ditinggalakan laki ulun babini. Anu, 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 anu. Nah, ini Allah Ta'ala melajari kita baadab. Apa ujar Allah Ta'ala? Faqaddimu, di antara kedua belah tangan kita jangan belimbai. Baina yaday najwakum sadaqah. Badahulu kita bahadiah. Ini Allah melajari kita baadab. Sebenarnya ulun ngalih menyampaikan ini, tapi insya Allah nyaman karena pian kada maelangi rumah urang alim di sini, kada. Kada maelangi rumah Habib nang soleh, tuan guru, kada. Ulun urang nang jahil, banyak maksiat. Nah, amunnya ulun soleh, alim, berarti pian baelang ni bahadiah pian dulu. Masya Allah. Itu Quran tadi melajari. Nah, sekarang daripada pian baelang ka wadah ulun, mahadiahi ulun, nang dipandir nang kada jadi hasil misalnya, lebih baik harta pian kita kumpulakan, kita bangunakan kepada fakir miskin, baulahakan sekolahan gasan inya, gasan inya wadah menuntut ilmunya, baik kita kumpulakan harta. Dalam Quran tafsirnya Allah menjelaskan lebih tegas dan keras. Khudz min amwalihim ay anfusihim sadaqah. Khudz min amwalihim ay anfusihim fi sabilillah. Ya Allah Ta'ala, ambil. Bilanya kada mau menjulung, rampas. Bila kada hakun jua menjulung, perangi. Nah, keras tuh Tuhan menyuruh. Jadi ulun wani menggawi. Di dalam harta orang mukmin nang berkemampuan, di situ ada hak delapan orang. Siapa nang delapan orang? Pertama, fakir. Fakir. Kedua, miskin. Ketiga, yatim. Keempat, piatu. Kelima, urang tuha jompo. Keenam, mualaf. Ketujuh, musafir. Kedelapan, rumah ibadah, masjid, langgar, sekolahan, majelis. Ulun baulah sekolahan. Ayat Qurannya ada nang menyuruh. Perintahnya dari Rasulullah, insya Allah dapat dipertanggungjawabkan. Jadi kada gampang. Artinya perkara musafahah itu bukan lantaran ulun handak mahandaki duit pian, kada. Tetapi menyelamatakan kita seberataan. Jadi niatakan ketika mengeluarkan harta kita handak bermusafahah itu, ya Allah ya Tuhanku, sah jaku mengeluarkan zakat daripada urang-urang tuhaku nang mungkin sidin kada ingat atau kada tahu karena Allah Ta'ala. Selamat urang tuha kita. Ada nang kada ingat sidin berzakat, ada nang mungkin lantaran sidin kada tahu atau lantaran saat itu sidin kada mampu. Nah, itu caranya. Maka itulah musafahah. Jadi untuk musafahah, Habib menentukan hadiah. Jadi sidin untuk pondok tadi, seperti sudah di rumah ulun ada musafahah itu 750.000 rupiah. Seperti sudah ulun sampaikan semalam lawan Bapak. Jadi kalau kena suatu saat ada yang minat, bisa hubungi ulun. Insya Allah. Jadi insya Allah kalau kita banyak yang handak, bisa Habib ini yang ke Barabai. Insya Allah. Tapi kalau kita kada banyak, bisa kita yang kesinian. Selajuran silaturahim. Wah. Kalau ini kada siap. Belum. Tasbih Habib menyiapkan. Semua kan dari Habib. Kain kaci Habib. Jadi kan amun handak Korban Habib jua. Dan pian amun sebanyak ini mungkin kita jam 1 hanyar tuntungan malam. Ini satu persatu. Jadi itu disiapkan gasan pian, pertama kain kaci, kedua surban putih, ketiga tasbih, keempat ada kena pian dapat ijazahnya, di dalam situ ada sanadnya langsung. Yang kelima pian befoto kena dapat jua selembar sorang. Fotografer Habib ada. Nah, gitu. Jadi kain kacinya itu keluar. Kain kacinya itu kita siapkan, itu biasanya Bu ai diserahkan dulu lawan kekanakan di rumah nih, pondokan. Dipakai dulu gasan lapik sembahyang. Karena kaci itu sendiri pada saat kita kena selesai musafahah kada terpakai lagi, terpakai. Itu diulah lapik kita sujud. Supaya apa? Menguatakan kesaksian. Bila kita meninggal, itu nang dipakai gasan kain kafan kita. Karena kaci itu nanti nang akan bersaksi, ya Allah, urang ini sembahyang, ulun disujudinya tiap hari. Surbannya kita pakai, tasbihnya dipakai. Terus ijazahnya pang, Bib, dipakai ke kubur kah? Malaikat kada usah bakartasan pina. Tapi terpakai apabila di dunia ini misalnya ada orang salah paham. Oh, di Martapura tuh jar ada Habib datang ke Barambai berjual surga, membawa aliran sesat. Datang orang MUI kada tapi ngalih pian. Nah, kami itu semalam diijazahan. Ini sanadnya. Kena orang MUI melihat, orang MUI paham. Jar orang MUI berarti nang lapor ini nang kada mengerti bahwa orang berbagi sanad ijazah disebutkan di situ musafahah, tasbih, surban, musalsal. Nah, jadi fungsi ijazah itu ya terpakai gasan di dunia ini. Kada usah pian bawa ke dalam kubur ijazah. Disimpan aja. Simpan. Ini untuk musafahah. Jadi sudah mendengar dari Habib langsung. Orang nang membagikan musafahah itu diberikan oleh Allah Ta'ala dua hal. Nang pertama, orang membagikan musafahah, orang nang soleh, alim, dan zuhud. Ada jua urangnya alim kada, zuhud kada, baibadah kada, beilmu kada, tetapi syaratnya lebih berat. Kenapa? Orang yang berhak membagikan musafahah itu cuma dua. Yang pertama secara musalsal, artinya sambung-sambung. Izin musafahah itu dari gurunya. Nang mana gurunya itu setidaknya orangnya menguasai ilmu-ilmu kalam, ilmu-ilmu fikih, ilmu-ilmu hadis, tauhid. Dan orangnya orang soleh, artinya orang nang kada hobi dan kada melakukan perbuatan salah dan dosa, baik dengan sengaja maupun tidak sengaja. Yang kedua, orang yang berhak membagikan musafahah itu adalah orangnya izin dan perintah serta isyarat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Nah, itu tadi nang jar ulun, justru yang kedua itu nang lebih berat. Kenapa? Karena itu artinya perintah dari Rasulullah. Sementara perintah dari Rasulullah ini sangat berat untuk didapatakan. Karena setidaknya orangnya mendapat ridho dari Allah dan mendapat syafaat Rasulullah. Nah, kemudian perkara musafahah. Musafahah ini adalah trik, ujar kita tuh siasat. Siasat untuk tujuannya jalan syiar dan dakwah. Nang baapa? Nang pada akhirnya nang menerima itu keuntungannya adalah umat Rasulullah kurang banyak. Umat Rasulullah nang lemah, nang kada berdaya. Umurnya ribuan tahun lah sudah. Karena rambut Rasulullah, Rasulullah kan sudah 1400 tahun. Kada. Banyu Zam-Zam tu nang hanyar, Bu ai. Artinya terus pang kaya apa jadi kisahnya tu jar banyu Zam-Zam bekas rambut, apa, basuhan rambut Rasulullah. Rambut Rasulullah nang asli itu sampai sekarang masih ada, tetapi kada mudah karena itu dijaga dan dipelihara serta dirawat oleh pemerintahan kesultanan di Turki. Jadi adanya di Turki, diharagu urang, dijaga ketat luar biasa. Kada semudah itu kita datangan handak melihat, handak menjapai, handak merandam, bawa bulik banyunya, kada kawa. Ulun haja kada kawa, artinya siapa ulun ketika datang ke Kesultanan Turki, amun kada lantaran bawasilah urang nang dekat jua, Al Habib Soleh bin Habib Abdullah Rakab, urang Madinah. Nah, jadi sampai kepada kita, banyu Zam-Zam itu sedikit haja, Bu ai, kita maambil berkatnya, karena untuk Zam-Zam banyak haja nang artinya mun handak bapuas meminum. Ya. Nah, kita ini maambil berkat karena itu khususnya banyu rendaman rambut baginda Rasulullah. Nah, lalu kaya apa caranya? Baca sholawat, ambil isapan aqua, minum tuh setitik dua aja. Sebelum meminum berniat, ya Allah, minta kuatakan iman, minta tetapakan iman. Ya Allah, minta supaya awak kita dibersihi daripada nang subhat, nang haram. Nang subhat tuh napa? Nang sengaja kada sengaja. Kita betukar ke warung kada baakad, makan, nah itu subhat. Nang haram artinya kada usah ulun jelasakan lagi, nang minuman keras, babi, anjing, macam-macam misalnya. Kada sengaja jua kita meminum. Kita kada tahu waktu tulakan ke mana-mana berjalan di warung ni urang piring cangkirnya bakas babi misalnya, atau bakas minuman keras. Nah, karena ketika nang subhat atau nang haram jadi darah daging lawan kita, maka itu nang maulah kita tuh handak bawudu ja pina koler, barang beribadah pina koler. Nah, itu akibat nang jadi darah daging kita nang subhat. Setelah meminum, simpani banyu. Menyimpan itu keluarga di rumah jangan sampai kada tahu. Kada tahu. Karena disimpan tuh gasan apa? Itu penting gasan kena waktu kita meninggal, gasan mayit kita, gasan jenazah kita. Apa itu penting? Setelah kita dimandii, diudui oleh pemandian, keluarga nang tahu tadi ambilakan. Maka banyu itu dihabisakan, kenaakan ke anggota tubuh kita. Karena tiap-tiap nang ada pada diri Rasulullah nang langsung maupun kada langsung, diharamkan api neraka menjilatnya. Nah, kita mengharap syafaat Rasulullah dengan catatan jangan salah paham. Oh, aku sudah besiram banyu Zamzam semalam, susah lagi sembahyang. Sudah. Kada, tatap aja kada bawaan dalam kubur. Iya, iya. Kada bersembahyang. Nang sembahyang gin kada pasti. Kada pasti. Apalagi nang kada bersembahyang. Nah, itu banyu Zamzam. Adapun turabus syifa, tanah yang didoakan Rasulullah karena di situ Rasulullah sembahyang, sujud, berdoa, bahkan dapat ludahnya Rasulullah. Turabus syifa atinuha min khairi tinah, sebaik-baik tanah di muka bumi ini adalah tanah turabus syifa. Kenapa? Karena tanah turabus syifa ini bedanya lawan tanah kita nang umum. Amun tanah umum ditiup angin, debunya naik, kita disuruh betutup muntung. Karena itu jadi penyakit. Tetapi tanah turabus syifa justru itu nang jadi obat segala penyakit, terutama penyakit batin. Jadi tanah turabus syifa, ucup jari tangan, baca sholawat, balikakan sedikit aja di ujung jari, niatakan, minta buangi segala penyakit dalam awak. Jangan takutan, dimakan. Dimakan. Tanahnya sedikit. Sisanya nang disimpan itu simburakan, ujar bahasa kita tuh, dibubuhakan ke halaman rumah. Jangan dihabisakan, sama kayak itu jua, tinggali gasan dalam liang lahat kita. Karena kita mengharap berkat syafaat Rasulullah. Nah, mun dianuakan di halaman rumah supaya rumah kita jangan nang dapat kiriman apa? Sihir. Iya, apa? Kejahilan tangan manusia, santet, parang. Sihir. Nah, kita minta perlindungan Allah dan Rasul. Bolehlah, Bib, jar ulun banyu Zamzam lawan tanah itu dicampur, maniatakan gasan toko supaya rami berjualan. Ala kulli ma nawa, nang dari Rasulullah itu kita kada diberi batas apa yang diniatakan. Di mana ulun mandak, kada usah di mana-mana, di rumah aja pian simpan. Kada usah andak di tihang sana sini, kada usah, andak di rumah aja. Inya malaikat rahmat kada mau tapahurup jua maantar. Sama ya sudah lah. Nggih. Bamagrib sini kah dulu pian? Nggih. Oh, di masjid kah, nggih. Menjama lah. Nggih. Bonus sayang ada di bawah. Iya, bonus. Nah, jadi ini sebelum kita badirian bulikan, kalau ada yang hendak Zamzam tadi, bekas rendaman rambut Rasulullah, hadiahnya 100.000 rupiah. Kemudian Turba Syifa sama hadiahnya 100.000. Amin. Umur dikabulkan hajat umur. Diberkahi oleh Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Dapat keutamaan syafaat Rasulullah dunia dan akhirat. Amin. Mudah-mudahan orang-orang tua kita dan anak-anak cucu kita ila yaumil qiyamah Amin. dijadikan orang yang selamat dunia akhirat dengan iman, dengan Islam, dengan rahmat, dan berkat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita seberataan husnul khatimah. Amin. Mengenai